Amen. Abantu abancedwanga ngubani? Ubasikelele uThixo kodwa utheni? Abancedi. Amen. Hallelujah. Amen. That is why what is that strong as David. Wathi yabona uba isityebi singangena ezulwini. Ingabe inkamela ngangena emgqobheni wantoni? Wenaliti. Amen. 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 Kanti ke ngokuThixo xa ingazinceda izityebi. Inkamela ayisoze ingena emgqobheni wantoni? Wenaliti. Amen. Hallelujah. Amen. Into ebalele uThixo mathini? Akusincede. Amen. Wathi uThixo asincede sizawuthi singenemali sibe nezinto ezithengwa ngantoni? Ngemali. Wathi uThixo asincede sizawuthi singenamandla sibe nezinto ezizuzwa ngabantu abanamandla. Amen. Ngoba uThixo utheni? Usincedile. Amen. Hallelujah. Amen. uDavid wayenza lo mthetho kaThixo incede. Emveni koko into babe kwakudlala igitari kwakucula kwakuthandaza sibulela wena Yesu kusingoma phaya kuyadanisa ngomntu wonke phaa. Into babe uDavid wasekavali namehlo. Amen. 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 Edrayiva phaya kumele kusiwa neebhatyi zakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Ola noko uDavid esebecimelezo kukho umfo phaa uphethe umkhonto. Yawutsala umkhonto. Ophosa uDavid. Amen. uDavid busy edrayiva umane sithi phaa evelala ngapha lakhona udlula. Amen. Evelala ngabe edrayiva lakhona udlula. Amen. Aphinde suka nabo azodrayiva kule ndawo azodrayiva namkhona ugqithe ngapha. Amen. Amen. Kanti uDavid uyawazi umthandazo amangawena. Amen. Hallelujah. Amen. Thixo incede okwencede. Amen. Ngoba inceba ingakhona uThixo angancedanga kwayinceba yakhe ayizukusebenzisa. Amen. Amen. Uma balunga bekhona uThixo angancedanga babalo ayizukusebenzisa. Amen. Intambiso ingaba khona uThixo intambiso ingakhona ingakusebenzeli ngoba uThixo akuncedanga. Amen. Ndithi amandla ungaba nawo mna kodwa uThixo engakuncedanga amandla akwazi ukunceda. Amen. Nilinoba uordeniwe ulekhona ntontoni ingekhona uthi ne-authority ne-dominion kodwa uThixo engakuncedanga ayizukunceda mntalo. Amen. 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 Ndithi uma sokwazi uprofete ithi iBhayibhile noma ungakhuluma ngeelwimi zonke uprofete uguqula ilanguage uzi-interprete kodwa uthando xa lungekho ufane njengencencetheli ekhenkceza anidingi lapha nithi noma ungaprofete uvuse iqhwala uThixo engamncedanga awusoze ungene iimpilo zezulwini. Amen. Ngoba uthi utheni akamncedi and wena funeka ujongo wakho umlo kuba Thixo incede. Amen. Amen. Kunabazali abakhulisa abantwana bayamqeqesha umntwana bayameluleka umntwana kodwa lelo phuma ecaleni oko Amen. asibuyekile kwabo. Amen. Ayisibakalungiswa Amen. ayisibakabethwa Amen. ayisibakakorekiswa Amen. mntwana wamane phuma ecaleni oko Amen. ufuna uncedo ngubani? Amen. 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 wansenzela umthandazo Thixo ncede asisizukulwane naso Thixo ncede Amen. wansi Thixo ndincede kwabantwana ndinabo Thixo ncede. Amen. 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 Khona umfo othe uSolomon wabhala incwadi kuthiwa yincwadi yemizekeliso wathi linqaba ende igama likaYehova amalungisa abalekela kulafika besafe. Amen. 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 Uyabona noma ungabalekela egameni likaYesu. Amen. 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 Ifuthi ingakunceda alikusebenzela solibizile igama likaYesu. Amen. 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 Because bakhona babiza igama likaYesu libancede bakhuphe amadimoni kodwa ithi babengeni intoze bangene ezulwini ngoba benze njani abancedwanga. Ithi babele onyana bakaSikhefa nawo bayithatha igama babengisa into emadimonini ngegama likaYesu athi amadimoni